Pog Paj Xyooj tuag ua dab rov los nrhiav noj hauv zos. Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom niam tsoom txiv cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Zoo siab tag nrho peb cov niam cov txiv sawv daws uas nej siv lub caij lub nyoog sij hawm muaj nuj nqis kawg nkaus los koom nrog kuv peb mloog dab neeg ua ke. Thaum ub nyob rau puag tom plawv zoov muaj ib lub zos, txawm muaj ib tug pog hu ua pog Paj Xyooj no. Pog Paj Xyooj yog ib tug neeg nyaum nyaum thiab phem phem kawg nkaus li, cov cov viab kawg. Pog Paj Xyooj muaj ob tug tub, tus tub hlob los kuj muaj nyab lawm, tus tub yau los kuj muaj nyab lawm. Pog Paj Xyooj nrog tus tub yau nyob peb Hmoob ib txwm ces tus tub yau yog tus uas los tu niam thiab txiv thaum laus. Ces pog Paj Xyooj nrog tus nyab yau thiab tus tub yau nyob na. Pog Paj Xyooj phem phem kawg nkaus li thiab los tus tub yau thiab tus nyab yau ua tsis tau li cas. Nyob rau lawv txheej thaum ub mas lawv tseem ntshai ntshai tej laus, lawv tseem ntshai ntshai kev npam kev khaum, hais tias yog yus tsis hlub tej laus ces lwm hnub yuav npam yuav khaum yus. Pog Paj Xyooj nkauj nkhaus cuag nkaus li na. Ua dab tsi tsis haum ces pog Paj Xyooj yeej ywj ces, yeej foom kom npam kom khaum, foom kom tuag mus li, yug me nyuam kom daig mus li. Mas pog Paj Xyooj yog ib tug neeg phem phem kawg li. Nyob nyob muaj ib hnub niag ces pog Paj Xyooj txawm mus ua teb los txog, pog Paj Xyooj no mas nws lam laus xwb os, nquag nquag kawg na, nquag nquag thiab phem phem kawg nkaus li. Leej twg ib nyuag ua txhaum nws, ib nyuag ua siab nws xwb ces nws yeej cem tsis txuag neeg li na. Pog Paj Xyooj txawm mus ua teb los ces cas los txog hauv tsev tus nyab tseem mus nqa dej lawm. Tus nyab tseem mus nqa dej lawm ces qaib los tsev, qaib los tso quav hauv tsev thiab los nce lauj kaub tais diav. Pog Paj Xyooj los ces pog Paj Xyooj cem cem thiab yws yws na. Ces tus nyab los txog ces pog Paj Xyooj txawm cem tus nyab hais tias, qhov muag dig lawm los ua cas tsis pom qaib los tsev? Es qaib yuav tso quav rau hauv tsev qe neeg ntsuav li ntawd kom tus nyab khaws noj ntag, kom tus nyab kav tsij khaws cov quav qaib ntawd noj. Tsis muaj qhov muag pom qaib los tsev cas ho tsis ntaus. Tus nyab hais tias twb yog mus nqa dej lawm, tsis nco qab kaw qhov rooj es qaib thiaj los xwb. Los pog Paj Xyooj yeej tsis nrog yus tham, yeej tsis nrog tus nyab tham ib lo lus zoo li na. Pog Paj Xyooj foom hais tias kom tus nyab ntawd khaum kom npam, tseem nrog pog Paj Xyooj sib cav thiab mas kom npam kom khaum li ntag, yug me nyuam mas kom daig kom tuag. Muaj lub ntuj nyob saud ua qhov muag pom mas yuav npam xwb xwb li, yuav tuag yuav khaum mus li. Tus nyab quaj quaj, tus nyab ua tsis tau li cas, tus nyab hais rau tus tub hais tias, niam cem kuv dhau lawm, ntshe kuv tsis txaus siab, kuv yuav mus hais kuv cov neej tsa. Los tus tub hais tias kav liam, niam twb laus lawm, es txhob muab coj los ua teeb meem rau wb lub neej. Wb lub neej tseem tshuav ntev ntev, niam laus laus lawm, ntshe yog lawv laus laus lawv siab luv luv lawm lawv thiaj cem xwb, kom ua siab loj. Tus nyab uv tag los uv dua, uv tag los uv thiab xwb. Nyob nyob muaj ib zaug ces niam pog Paj Xyooj no txawm mus ntais tau ib co pob kws los hau noj. Cov pob kws nplaum uas pob kws dawb na, txawm mus ntais los hau noj ces tus nyab txawm muab ob peb lub coj los ci noj ces niam pog los txog saib ua cas tshuav tsawg zog lawm. Niam pog Paj Xyooj los txog ntua ces niam pog Paj Xyooj cem na, ua cas yuav mus hu dab ua luaj li ko? Yuav noj ua cas ho tsis mus ntais? Yuav noj ua cas ho tsis cog? Nyiag pog Paj Xyooj cov pob kws noj lawm mas kom noj tas mas kom mob plab kom tuag mus li, kom khaum kom npam mus li, nyiag pog Paj Xyooj lawm. Pog Paj Xyooj ua niam tseem muaj peev xwm los nyiag pog Paj Xyooj cov pob kws noj thiab mas, kom npam kom khaum kom tuag mus li. Tus nyab los ntshe tus nyab uv los ntev lawm thiab ces ntshe uv tsis tau lawm thiab. Tus nyab thiaj li nrog pog Paj Xyooj sib cav na, thiaj li hais tias, Ua cas koj ua niam koj yuav phem ua luaj? Tej pob kws no twb tsis yog koj ib leeg cog xwb, yeej yog peb mus nrog koj ua txij tog txij peg thiab thiaj tau noj. Txawm hais tias yog koj mus ntais los yeej yog peb lub dag lub zog no mus ua thiab thiaj ua tau. Yog koj ib leeg xwb koj yeej ua tsis tau thiab. Pog Paj Xyooj phem phem ces txawm hais tias, Niag nyab tub nkeeg, tub nkeeg npaum ub npaum no tsis mus ntais los, ces pog Paj Xyooj mus ntais los ces txawm los nyiag noj xwb. Noj tag mas kom mob plab, kom hawb quav, kom tuag, kom npam, kom khaum. Tus nyab chim chim siab ces tus nyab txawm nrog pog Paj Xyooj sib cav ob peb los na. Ces pog Paj Xyooj quaj vwm loj vwm leg mus rau pem tus tub hlob ces hais tias, tus nyab uas yog tus nyab ntxawg ntawd no mas nws tsis hlub pog Paj Xyooj, nws nrog pog Paj Xyooj sib cav, nws tau tes nkis rau pog Paj Xyooj, yuav tshum pog Paj Xyooj qhov muag kom dig no na. Txawm mus dag li ntawd rau tus tub hlob, txawm mus hais muaj qab muaj hau, mus hais rau tus tub hlob kom tus tub hlob tuaj hais, hais rau tus tub hlob hais tias kom tus hlob, hais rau tus tub hlob hais tias kom tus tub hlob tuaj hais. Yog tus tub hlob tsis tuaj hais ces nws yeej nyob tsis taus li lawm, nws tuag xwb. Ces tus tub hlob tuaj ces thiaj li txawm tuaj ua tib zoo noog hais tias, tuaj noog tus kwv hais tias, Me kwv, tsis paub thiab tab sis niam hais tias koj tsis nyob lawm ces nyab thiab niam nkawd tau sib cav ob peb los. Nyab tau tes nkis rau niam qhov muag, yuav tshum niam qhov muag kom niam qhov muag dig no ua li puas muaj? Ces tus kwv hais tias, Ub, qhov ko mas tsis paub thiab tab sis puag ta koj niam ntxawm los ces koj niam ntxawm twb los nrog kuv tham me ntsis hais tias puag ta koj niam ntxawm muab niam ob lub pob kws coj los ci noj ces niam los pom ces niam cem cem kawg. Ces nws txawm teb ob peb los tab sis mas kuj tsis muaj li ntawd. Ces txawm hu pog Paj Xyooj los ces pog Paj Xyooj hais tias, Muaj ntag, yeej muaj li ntawd ntag, muaj li pog Paj Xyooj hais ntag. Pog Paj Xyooj npuaj teg ntxhias xwb hais tias yog tus nyab tseem tsis tau hais thiab mas kom pog Paj Xyooj tuag ntag, kom khaum ntag, noj pob kws kom pob kws daig pog Paj Xyooj caj dab kom pog Paj Xyooj tuag ntag. Yog tus nyab tseem tsis tau hais li ntawd thiab tseem tsis tau tshum tes rau pog Paj Xyooj qhov muag mas kom npam pog Paj Xyooj ntag. Nws lav nws xwb qhov no na, tus nyab kuj tsis tau hais li cas thiab. Tus nyab hais tias, Kuj tsis npaum li ntawd, tsis kom koj dig muag, tsis ua kom koj tuag, tab sis koj ua niam koj yeej coj tsis ncaj na. Cov pob kws no yog peb sawv daws ua, yog peb sawv daws cog es thiaj tau noj. Peb tsis khoom mus ntais, koj mus ntais los coj los tso hauv tsev no ci noj xwb, es tseem txhaum koj thiab. Koj hais tias peb tub nkeeg npaum ub npaum no, noj tas mas kom peb mob plab, kom hawb quav, kom tuag, kom npam, kom khaum peb. Koj ua niam koj coj puas ncaj lawm mas? Pog Paj Xyooj tsis zoo siab li na, tsis zoo siab li, tseev kom uas tus tub hlob thiab uas tus tub yau nkawd cia li ntuas tus nyab no, yog tsis li ntawd mas pog Paj Xyooj tsis zoo siab li. Ces nkawd los nkawd yeej paub hais tias nkawd niam phem phem thiab nkawd niam nkhaus nkhaus kawg. Ces nkawd txawm tias, Yus laus lawm, yus ua dab tsi los ua tib zoo ua. Tej pob kws ntawd xwb ntau li ntau noj tsis tag, ci ib ob lub noj xwb yeej tsis ua cas. Kom niam pog Paj Xyooj txhob hais hais ub hais no. Pog Paj Xyooj hais tias, Tseem yog tu siab li cas na, nyiag luag pob kws noj na, yuav noj ua cas tsis mus ntais pem teb, tos luag ntais los nyiag noj xwb. Ces cem ob tug tub ntawd na hais tias, no tsis mloog pog Paj Xyooj hais, niam, pog Paj Xyooj twb yog niam lawm, niam ua li ntawd rau pog Paj Xyooj, tuaj tus nyab tog cem pog Paj Xyooj, mas yuav npam lauj, yuav khaum lauj, muaj lub ntuj nyob saud, lub ntuj muaj qhov muag pom, yuav npam yuav khaum. Ob tug tub ntawd, ob tug tub ntawd yuav tsis tau zoo neej ua nrog luag. Ces tus tub hlob thiaj hais tias, Niam lauj, yus yog niam lawm, yus yog tus laus, yus yog tus paub tab, ua li cas yus ua dab tsi ua dog ua dig li ko? Pob kws tom teb muaj ntau los mas, tab sis ib ob lub noj xwb tsis ua cas pom. Pob kws no twb yog nkawd mus cog thiab thiaj tau noj, twb yog nej sawv daws ua ne, ua cas koj ua niam koj yuav hais dab tsi li ko? Txawm yog leej twg mus ntais los ntais los tso hauv tsev no ces kawg noj xwb. Yog hais tias tsis pub noj ces txhob ntais los tso hauv tsev no xwb las as. Ces tus niam pog Paj Xyooj txawm npau na, txawm chim chim ces txawm cem tus tub hlob thiab foom tus tub hlob hais tias yuav npam yuav khaum xwb, nws ua niam tsis tuaj nws tog ho mus tuaj tus niam ntxawm tog li ntawd mas yuav npam yuav khaum nws xwb. Tsis mloog nws ua niam hais, nws ua niam yog tus muaj txoj sia rau nkawd ob kwv tij, es tsis mloog nws ua niam hais tseem mus mloog tus nyab hais thiab no mas yuav npam yuav khaum. Ces cem nkawd kawg na, ces cem nkawd ob kwv tij kawg ces tus tij laug npau taws ces tij laug hais tias, kuv yeej paub lawm na hais tias yeej tsis yog niam ntxawm na. Tus uas phem ces twb yog koj ntag na niam, ua cas koj tsis txawj xav li? Es yus twb laus lawm, yus yuav tsum paub hais tias yus laus yus nyob li tus neeg laus, yus coj li tus neeg laus. Es ua cas yus yuav coj li tus me nyuam yaus uas tsis paub qab hau dab tsi li ko, yuav mus foom li ub li no kom npam kom khaum li ub li no? Tsis npam li os niam. Yog wb ua tub wb ua tsis yog, wb coj tsis ncaj, wb lam tau lam cem koj, lam tau lam hais koj mas npam. Tab sis koj yeej ua tsis yog lawm, koj ua li koj mas yeej tsis npam wb li na. Koj txawm hais kom npam wb npaum cas los ntuj nyob saud ntuj muaj qhov muag pom, yeej tsis npam wb li. Ces tus niam txawm txhos caug ntua na, nqa hlo ib tes xyab los txhos caug ntua txawm hlawv ncho pa lug hais tias, yawg thaub, koj tuag koj lawm, koj saib koj ob tug tub as mog, saib koj ob tug tub tsis hlub kuv, nim tuaj tus nyab tog cem kuv, mas yuav npam lauj. Koj ua txiv koj nyob saum lub ntuj koj muaj qhov muag pom koj ntsia ntsoov koj ob tug tub mog, tsis hlub kuv, thov kom npam kom khaum. Mus nruab deg kom poob deg, mus nruab nqhuab kom ntog, kom tuag, kom poob qab zeb qab ca kom tuag, kom npam kom khaum. Foom ib co lus phem phem rau na, tuav rawv teg xyab ces txhos caug ntua ces foom tas zog. Ces tus tub hlob saib zoo nkaus ces niag neeg tsis puv pua lawm, puas chawj cem nws lauj, yus mus yus tsev. Ces tus tub hlob txawm hais rau tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd hais tias, puas chawj, niam txawm ua li ntawd los niam ua niam ntag, yus tsis tau ua ces yeej tsis npam yus. Nws ua nws ntag, nws ua kom zoo nws siab ces nws yeej txawj tsum. Ces lawv thab niam quav ntsej ces pog Paj Xyooj foom foom txaus ces pog Paj Xyooj txawm tsum lawm. Ho lawv los lawv cia li tsis nrog pog Paj Xyooj sib cav ces cia li tsum. Ces tau peb hnub tom qab ces pog Paj Xyooj muaj ib tug maum qaib mas pog Paj Xyooj tus maum qaib los kuj nteg qe, tus nyab tus los kuj nteg qe, tab sis nyias muaj nyias lub zes os, nyias muaj nyias lub zes. Tab sis pog Paj Xyooj tus no mas nws ho nteg qe tsawg zog, ho nteg qe sib sib xwb, ob hnub peb hnub nteg ib lub xwb. Tus nyab tus no mas ho nteg qe tuab tuab, ib hnub nteg ib lub, ib hnub nteg ib lub, ib hnub nteg ib lub li. Thooj txhij nteg qe tab sis mas pog Paj Xyooj tus ho nteg qe sib sib ces zoo nkaus tsis tshua pom lub qe. Ho tus nyab tus nteg qe tuab tuab ces zoo nkaus ib sij ib lub qe, ib hnub ib lub qe ces pog Paj Xyooj txawm mus xauj ces pog Paj Xyooj hais tias, ua cas pog Paj Xyooj tus ho tsis muaj qe li, ho tus nyab tus mas ua cas yuav qe ntau ua luaj? Yeej yog tus nyab los nyiag pog Paj Xyooj cov, tus poj qaib cov qe lawm xwb ntag. Yeej yog pog Paj Xyooj, yeej yog tus nyab los nyiag pog Paj Xyooj tus maum qaib cov qe mus rau tus nyab li puag lawm xwb. Ces txawm los hais na, txawm los hais tias, nyab, ua cas koj siab phem luaj koj yuav muab kuv tus maum qaib cov qe khaws mus rau koj tus puag? Ntuj muaj qhov muag lawm, ua cas koj ua li koj yuav npam xwb los koj? Ces tus nyab hais tias, Koj hais dab tsi kuv tsis nkag siab na niam na. Kuv tus maum qaib nws yeej nteg nws qe, kuv yeej tsis tau mus kov li, kuv yeej tsis tau mus xauj li. Es ua cas koj hais li ko? Niam hais tias, Txhob ua txuj tsis paub li ko na. Koj tus nyab ntawm koj, koj tsis nyiam kuv koj txhob txwm ua xwb puas yog? Koj tus maum qaib thiab kuv tus maum qaib thooj txhij nteg qe, kuv tus nyuam qhuav tau ob lub xwb, koj tus ho tau rau xya lub lawm. Yeej yog koj nyiag kuv cov qe mus tso tom koj tus maum qaib puag xwb. Ces txawm los hais tus nyab ces txawm cem cem tus nyab na, liam hais tias tus nyab tub sab npaum ub npaum no, nyiag nws cov qe mus rau tus nyab cov puag. Ces foom foom na hais tias tub sab nyiag qe mas tsis yog hais tias sib cav sib ceg yau yau xwb os, lawv lub zej zog los kuj tsis loj thiab ces thaum twg yog pog Paj Xyooj tau nthe tuaj lawm ces nrov thoob plaws zos na. Thaum twg yog pog Paj Xyooj nthe ces lawv cov uas nyob ib pag ncig lawv ces hnov du lug na. Lawv yeej hnov tias, Ub, pog Paj Xyooj nthe lauj, pom pob ntseg lauj, laj mloog lauj, pog Paj Xyooj nthe lauj. Ces thaum twg yog pog Paj Xyooj tau cem neeg tuaj ces nrov thoob plaws zos na. Cem nram qab zog xwb ces nrov ti nkaus pem hauv zos, cem pem hauv zos xwb ces nrov ti nkaus nram qab zog. Phem phem kawg ces cem tus nyab ces tus nyab hais tias tus nyab tsis tau. Yog hais li ntawd no mas tus nyab tsis txaus siab, ces sib cav sib ceg ces txawm ua plaub na. Pog Paj Xyooj txawm ua plaub rau tus nyab hais tias tus nyab nim nyiag pog Paj Xyooj cov qe ces pog Paj Xyooj txawm mus foob rau cov kwv tij, txawm mus hais cov kwv tij hais tias kom tuaj hais tus nyab, tus nyab nyiag pog Paj Xyooj cov qe mas tsis txaus siab, kom cov kwv tij tuaj hais. Cov kwv tij tuaj kuj ua zoo sib noog sib tham, tus nyab kuj hais tias tus nyab tsis tau nyiag, tus nyab yeej tsis tau mus xauj hais tias tus qaib nteg lawm tsawg lub qe li, nyob nyob pog Paj Xyooj cia li los hais li ntawd xwb. Nyob nyob niam pog cia li los hais li ntawd mas nws tsis zoo siab thiab. Tsis yog hais tias ib zaug xwb, tus niam pog no yeej liam tus nyab tub sab ntau zaus lawm. Tus nyab los nyob muaj neej muaj tsa thiab tus nyab tsis txaus siab. Ces lawv txawm sib ua cuam plaub ntawd na, sib ua cuam plaub ntawm cov neeg qe qaib ntawd xwb na. Sib ua cuam plaub ntawd ces tus nyab cov neej tsa kuj tuaj ces kuj tuaj sib tham. Ces tus nyab yeej hais khov kho hais tias tus nyab tsis tau nyiag, saum muaj ntuj hauv muaj av, nws yeej tsis tau mus nyiag niam pog cov qe li ntawd. Niam pog hais li ntawd mas yeej yog saib tsis taus nws lawm, txhob txwm hais iab liam nws xwb. Ces niam pog los niam pog yeej hais tias nyab nyiag xwb, cuaj kauv los yeej yog nyab xwb, yeej tsis muaj leej twg nyiag li, yeej yog nyab nyiag xwb. Ces cov neej tsa ntawm tus nyab no los kuj yog ib co neej tsa ntse ntsuav thiab na, lawv tsis yog neeg ruam thiab. Lawv thiaj li nrog kiag cov kwv tij tham hais tias zoo li no lawm nej tus neeg seb nej yuav ua cas. Cuaj los nej tus neeg hais tias peb tus neeg nyiag, kauv los nej tus neeg hais tias peb tus neeg nyiag. Ua li muaj pov thawj qhov twg hais tias peb tus ntxhais no nyiag tus niam pog no li qe, leej twg pom ua pov thawj. Ces noog mus noog los ces tus niam pog hais tsis tau ib qho tseem ceeb na. Niam pog Paj Xyooj hais tsis tau ib qho tseem ceeb ces niam pog txawm hais tias yeej yog nyiag xwb, yog tsis yog nyiag mas cov qe yeej sib npaug ntag, rau qhov hais tias thaum hnub tus maum qaib nteg ntawd pog Paj Xyooj puav leej mus saib ob tug maum qaib, puav leej thooj txhij nteg ib yam nkaus ntag, tab sis hnub no tus nyab cov qe ntau dua lawm, mas pog Paj Xyooj yeej paub hais tias tus nyab nyiag lawm xwb. Ces hais ces txog thaum kawg pog Paj Xyooj muab tsis tau qab hau dab tsi, muab tsis tau tes tub sab nyiag, muab tsis tau lav tham. Ces cov kwv tij thiaj li hais tias koj txhaum na, koj txhaum lawm, koj mus liam koj tus nyab ua tub sab, yuav tau thov cov neej tsa, kho cov neej tsa ntsej muag, kho koj tus nyab ntsej muag. Pog Paj Xyooj yeej tsis kam lawm na. Ces hais hais ces cov kwv tij muab nws yuam yuam ces nws thiaj li ua ib siab swb, ces nws thiaj kho tus nyab thiab thiaj tau kho neej tsa ntsej muag, poob ib choj los mus yuav ib tug npua kho sawv daws na. Ces pog Paj Xyooj chim chim siab ces pog Paj Xyooj txawm sau nra hais tias tus tub ntxawg thiab tus nyab nkawd tsis hlub pog Paj Xyooj lawm, ces pog Paj Xyooj tsis nrog nkawd nyob lawm, yuav mus nrog tus tub hlob nyob. nkawd mas phem dhau lawm. Niam ua plaub rau pog Paj Xyooj, niam foob pog Paj Xyooj, niam khuj pog Paj Xyooj li nyiaj noj. Noj cov nyiaj ntawd tag mas yuav npam yuav khaum yuav tuag. Pog Paj Xyooj yog niam lawv tseem ua li ntawd rau pog Paj Xyooj thiab mas yuav npam yuav khaum. Tsis dhau xyoo no xwb mas kom tuag, tuag mas kom ob sab tes lwj kom tag, tau mus nyiag pog Paj Xyooj cov qe mas kom tes lwj kom tag, kom lub ntuj ua pov thawj cia, tsis pub dhau xyoo no kom tus nyab tuag thiab kom tes lwj kom tag no na. Txawm foom ib co lus hnyav hnyav no ces txawm khiav lawm, txawm tsis nrog tus tub ntxawg thiab tus nyab nkawd nyob ces txawm mus nrog tus tub hlob nyob. Mus nrog tus tub hlob nyob los coj tib tug xeeb ceem tib tug cwj pwm. Cov neeg phem ces nyob qhov twg los yeej phem na. Mus nrog tus nyab hlob thiab tus tub hlob nkawd nyob los phem phem kawg. Ces nws yeej coj mus piav rau zej zog hais tias nws ob tug tub tus nyab mas nws tsis hlub nws. Noj mas nim zais ntshis nws xwb no ces nkawd hnov ces nkawd txawm hais rau niam pog Paj Xyooj hais tias, Niam, ua cas koj yuav coj wb mus hais li ko? Thaum twg wb noj wb tsis pub koj noj, txhua zaus peb noj mov, peb noj li cas muaj li cas noj li ntawd. Es wb yeej tsis lav cai ib pluag hais tias zaum no tua qaib noj es tsis pub koj noj, zaum no noj mov tsis hu koj noj. Cas koj ua niam koj yuav coj li ko? Niam pog cem cem, niam pog hais tias, Hais tsis los as, neb yeej tsis hlub kuv ne. Thaum twg nyob hauv tsev no ces neb tsis tua qaib noj, thaum twg mus ua liaj ua teb ces neb nqa qaib coj mus tua noj tom teb. Ua li no ces yeej yog neb noj zais ntshis kuv lawm ntag. Tiam ntawd no mas txom txom nyem thiab ces tsis muaj dab tsi noj ces thaum twg ua liaj ua teb coj kwv tij zej zog mus pab yus ua liaj ua teb ces yeej nqa qaib mus tua noj tom teb tiag na. Tab sis tsis yog hais tias yuav noj cai ntshis noj zais ntshis, yeej nqa yeej tseg rau pog Paj Xyooj noj thiab. Ces pog Paj Xyooj phem phem ces nrog tus nyab nkawd nyab hlob thiab tus tub hlob nyob tsis taus thiab ces pog Paj Xyooj txawm hais tias, Neb phem dhau lawm ces nej tsis nyiam kuv li ces kuv mus nyob kuv xwb. Kuv mus nyob kuv tuag hnub twg los xam hnub ntawd, xav hais tias yug tsis muaj tub, yug tau neb los neb tuaj neb ob tug poj niam tog xwb, neb tsis hlub kuv, yuav npam lauj, yuav npam yuav khaum lauj. Hlawv ib co ntawv ntau ntau foom tas zog rau ob tug tub thiab ob tug nyab hlob thiab na. Hlawv ntawv ntau ntau foom foom hais tias tsis hlub niam pog mas yuav npam, yuav khaum, yug me nyuam mas kom daig kom tuag, cem ib co lus phem phem kawg. Ces tus tub hlob thiab tus nyab hlob nkawd yeej tsis pub uas pog Paj Xyooj mus ua tsev tshiab os, tab sis pog Paj Xyooj ncaj qha rau pem lawv cov kwv tij cov coj noj coj ua ces pog Paj Xyooj hais tias nkawd phem dhau lawm, pog Paj Xyooj nyob tsis taus, yog hais tias nrog nkawd nyob xwb ces pog Paj Xyooj xum noj tshuaj tuag lawm xwb, tsis ua neeg nyob lawm, phem dhau lawm. Ces cov kwv tij thiaj tuaj hais tus tub hlob ntawd hais tias tsis ua cas, cov laus no lawv tsis nkag siab lawm, laus lawm xyov yog tes toob los yog ua cas lawm. Nej niam yeej ib txwm phem phem puag thaum nyuam qhuav los yuav nej txiv lawm, ces yeej nkag siab kawg, tsis yog tim nej cov hluas tab sis yeej tim nej niam lawm. Tsis ua cas, yog nws ho tseem muaj zog muaj peev xwm los cia nws mus nyob nws ntag. Cia nws mus nyob nws seb nws yuav muaj peev xwm mus khwv noj khwv haus npaum li cas. Qhov twg tsim nyog pab los mam pab, qhov twg yog nws ua tsis tau yus mam mus ua. Cia nws mus nyob nws ntag, mus nyob li nws lub siab nyiam ntag seb nws yuav nyob tau li cas. Ces lawv txawm mus sib pab ua ib lub tsev me me aiv rau pog Paj Xyooj nyob. Pog Paj Xyooj nquag nquag kawg thiab, lam phem phem xwb tab sis nws nquag nquag thiab. Cog txiv hmab txiv ntoo, cog ib puas tsav yam rau, cog tej kua txob txuj lom ub no ces nws yeej cog muaj txhij muaj txhua thiab na. Ua ib lub niag me nyuam vaj ces cog kua txob txuj lom ub no muaj txhij muaj txhua thiab. Nws cog tau ib tsob maj mib thiab, cog tau ib co txiv duaj ntau ntau thiab. Ces pog Paj Xyooj nyob pog Paj Xyooj li ntawd los tau muaj xya yim xyoo thiab na. Nws ib leeg xwb tab sis mas nws nyob nws, nws ua nws noj nws, laus laus lawm tab sis mas kuj tseem muaj muaj zog thiab. Phem phem, cov niag neeg phem phem no mas zoo nkaus li tsis nco qab muaj mob thiab, zoo nkaus cov niag neeg phem phem no mas xyov zoo nkaus tsis txawj mob li tiag. Cov niag neeg phem phem no ntshe xyov yog ua cas li, ua cas tsis paub muaj mob li. Cov neeg zoo tsuas pom ib sij tuag ib tug, ib sij mob ib tug, tab sis niag pog Paj Xyooj no mas tsis paub muaj mob nrog luag li na. Yeej tsis paub muaj mob nrog luag, phem phem thiab ces ntshe dab los ntshe dab ntshai thiab cas tsis paub muaj mob tsis paub poob plig nrog luag tej li. Luag tej tom tej mob zom zaws tuag zom zaws los nws yeej tsis mob li na. Nws yeej tsis lam mob nrog luag li. Phem phem thiab ces ntshe dab ntshai yuav nws thiab cas. Ces nyob nyob muaj ib hnub niag ces lawv muaj ib co kwv tij txawm muaj ib tug npua ces txawm tuaj tshom pog Paj Xyooj vaj. Tuaj tshom pog Paj Xyooj vaj ces txawm nkag los rau hauv pog Paj Xyooj lub vaj ces txawm los muab tej zaub txhwb dos tej qij kua txob ub no tshom puas tag. Pog Paj Xyooj mus pom ces pog Paj Xyooj cem cem na txawm hais tias, Niag tsa nees, niag npua tsa nees, ua cas tsis muaj tswv, niag tswv tuag lawm los cas, niag tswv tsa nees lawm los cas, ua cas yuav cia npua tuaj mus tshom nws lub vaj li ntawd, ua rau nws tej zaub txhwb dos tej ub no hauv puas tag. Txhob txwm ua saib tsis taus pog Paj Xyooj mas yuav npam ntag, yuav khaum ntag. Niag npua tsa nees no tseem tso niag npua tsa nees no tuaj tshom pog Paj Xyooj lub vaj puas tag no thiab mas kom npam kom khaum, kom tus npua no tu los ces kom yog tu los tsa nees rau tus tswv ntag. Ces cem ces lawv txawm hnov nthe nthe ces lawv txawm muaj ib yim txawm tuaj xauj. Tuaj xauj no ua cas ho yog lawv cov kwv tij cov npua. Ces txawm mus hais tus tswv tuaj ces tus tswv tuaj txog ces tus tswv txawm hais tias, Ub, thov txim ntau, tus npua no muab kaw tab sis mas cia li dim lawm es tuaj muab koj lub vaj no ua puas tag lawm. Raug li cas wb mam them, puas qhov twg wb mam tuaj kho, wb mam tuaj cog dua ib co tshiab rau koj, wb mam them koj. Pog Paj Xyooj yeej tsis zoo siab li na. Tus npua no yeej tsis muaj tswv na, tus tswv tuag cas tsis muaj qhov muag pom hais tias tej npua no tuaj tshom kuv tej ub no puas tag. Ces lawv hais tias, Txhob hais li ko, muab kaw tab sis mas ntshe nws dhia nkuaj es tawm los xwb. Pog Paj Xyooj cem cem lawv na, txawm hais tias tus npua no mas ntshe yog tu los rau lawv tsa nees rau lawv xwb. Ces cem lawv ces thib no lawv npau taws thiab. Lawv npau taws ces lawv hais tias, Ua cas yuav mus hais li ntawd? Tej tsiaj no tsiaj qhov muag tuaj plaub, tsiaj tsis paub lus, tsis yog lawv txhob txwm tso tuaj, yog npua dhia tawm nkuaj xwb es los noj xwb, los ua thiaj li puas tsuaj li ntawd xwb. Ua cas pog Paj Xyooj yuav hais li ntawd? Hais li ntawd mas yog txhob txwm saib tsis taus lawv lawm xwb, tsis yog hais tias npua ua li ntawd es pog Paj Xyooj hais, ho yog txhob txwm cem lawv lawm xwb, foom foom lawv thiab ua ua li ntawd rau lawv ces lawv npau taws ces lawv txawm ua plaub rau pog Paj Xyooj thiab no. Ces lawv sib ua cuam plaub ntawd ces lawv kuj laib kho pog Paj Xyooj na. Kuj laib kho pog Paj Xyooj rau qhov lawv tus npua mus noj pog Paj Xyooj tej ub no hauv puas tag, thiab pog Paj Xyooj tus laj kab puas tag ces lawv kuj txawm laib kho pog Paj Xyooj. Thiab lawv hais tias, Cov niag laus laus no lawm ces koj txawm yuav hais nws los nws yeej tsis muaj nyiaj them. Ces puas chawj, yus yog tus tswv tsiaj, yus ho tsis kaw yus tus tsiaj zoo ho dim mus noj pog Paj Xyooj tej qoob, noj tej khoom txhia lab txhia xwm los tsis ua cas, yus txhaum lawm ces yus kho. Ces lawv tseem laib kho pog Paj Xyooj thiab tiag. Ces kho tas ces pog Paj Xyooj haj yam muaj plhus, pog Paj Xyooj hais tias tej tub tej nyab no tsis tas yuav tuaj pab pab nws, nws ib leeg xwb nws yeej pab tau nws tus kheej lawm. Tej plaub ntug no nws yeej tsis txhawj hais, nws pom ib sab kaum ncauj nrog lawv tham xwb. Txawm yeej rooj plaub no ces pog Paj Xyooj txawm khav theeb no txog qhov twg mas niam piav rau lawv hais tias nws ib leeg xwb nws tuaj yeem mus hais nws plaub tau. Luag nyiam hais tseeb zag pog Paj Xyooj nthe tib suab xwb lawv ntsiag tag nrho. Phem phem thiab cov neeg phem phem no mas tsab tsab thiab khav khav theeb no cov neeg phem phem no. dhau los tom qab no thiab pog Paj Xyooj tej txiv xyoob txiv ntoo loj tuaj. Tej me nyuam yaus tsis paub qab hau lawv tuaj mus tshum pog Paj Xyooj cov txiv duaj mas pog Paj Xyooj cem cem na, nej tshum cov txiv ko coj mus pam nej los cas? Nej niam nej txiv tsis cog, niaj hnub pw sib tsoob xwb es tsis cog txiv rau me nyuam noj, tsis tuaj nyiag kuv tej txiv no thiab. Nej tshum coj mus pam nej los, los yog tshum coj mus pam nej niam nej txiv? Cem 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 tib co lus phem phem xwb na, cem ib co lus dev thiab lus phem phem xwb, leej twg los yeej yuav tsis tau li. Ces lawv txawm mus qhia lawv niam lawv txiv, lawv niam lawv txiv tuaj ces txawm tuaj hais tias puas yog pog Paj Xyooj hais li ntawd. Pog Paj Xyooj hais tias yog tiag, kuv hais tiag. Nej tej me nyuam no nej yeej tsis hais na, ces tuaj tshum kuv tej txiv no puas paub hais tias kuv yuav noj thiab? Kuv tsis yog cog los rau nej noj lauj, kuv cog los rau kuv noj. Txawm tuaj nrog pog Paj Xyooj sib cav ces lawv txawm hais tias niag pog Paj Xyooj ko mas phem phem os, nej tau zam nws xwb, txhob mus nrog nws sib cav sib ceg. Ces lawv kuj yog cov neeg paub tab paub cai ces lawv kuj tsis xav ua plaub ua ntug, tsis xav muaj teeb meem ces lawv kuj tsum. Ces cov niag me nyuam yaus ntawd los zoo nkaus me nyuam yaus thiab. Pog Paj Xyooj nyaum npaum ntawd los lawv yeej tuaj de pog Paj Xyooj cov txiv li na. Tom tej yeej muaj txiv thiab tiam sis mas me nyuam yaus coob coob ces de de ces tsis tshua muaj cov siav ces muaj ib hnub niag muaj ib co me nyuam yaus txawm tuaj de pog Paj Xyooj cov txiv duaj ces txawm de de ces cov niag nyob hauv qab ntoo no txawm hais tias kom nws nce siab siab saud mus de cov siab siab saud. Ces pog Paj Xyooj tuaj ces lawv ntshai ces lawv khiav tas lus, tshuav ib niag nyob saum ntoo ces nqis tsis laib los. Pog Paj Xyooj nqa ib tug pas ntev ntev ces tshum na, tshum tus me nyuam saud, tshum kom poob li ntag. Ces tuaj nyiag txiv qaum thiab tuaj nyiag pog Paj Xyooj cov txiv duaj thiab. Pog Paj Xyooj txawm nce nyob, txawm mus nyob hauv paus ces txawm xuas tus pas ntawd tshum. Tshum ces tus me nyuam saud ntshai thiab lauj, ntshai pog Paj Xyooj cem thiab, ua tsis tau li cas nws ho tsis kam nqis los pog Paj Xyooj nyob hauv paus ntoo no ces pog Paj Xyooj txawm ke cem ke tshum ke cem ke tshum na ces tus me nyuam saud los nws kuj ntshai pog Paj Xyooj thiab ho ntshai nqis los thiab. Pog Paj Xyooj tshum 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 ces tus me nyuam ntawd tav to tag ces lawv mam mus qhia cov laus, cov laus tuaj txog. Ces cov laus mam li hais tias ua cas pog Paj Xyooj yuav mus phem luaj li, tej txiv ntawd xwb me nyuam yaus de los tsuas de lub puav xwb na, ua cas nws yuav mus phem luaj. Tseem muab lawv tus me tub tshum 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 tav to tag li ntawd thiab mas seb pog Paj Xyooj yuav hais li cas. Ces pog Paj Xyooj hais tias nws tej txiv nws cog tsis yog cog los rau lawv noj, xav noj ua cas tsis cog, tej niam txiv niaj hnub pw sib tsoob xwb ua cas tsis cog. Ces lawv tsis zoo siab na, lawv tsis zoo siab ces lawv txawm rov qab sib ua plaub dua, sib ua plaub dua ces zaum no ces pog Paj Xyooj swb ces lawv hais tias me nyuam yaus xwb ua cas pog Paj Xyooj yuav mus ua cuag ntawd li, cuag li yus tsis txawj mus muab luag li, ua cas tsis cia tus me nyuam nqis los es coj mus hais rau cov laus, raug them nyiaj los cov laus mam them, ua li cas pog Paj Xyooj yuav ua li ntawd. Ces sib hais ces pog Paj Xyooj txawm swb na, ces pog Paj Xyooj txawm laib muaj ib khub qaib thiab ob lub qe mus hu lawv plig. Ces pog Paj Xyooj npau npau chim chim na. Dhau ntawd tag los thiab ces yeej tsis muaj me nyuam yaus yuav muaj peev xwm mus ze pog Paj Xyooj tog vaj tog tsev li na. Pog Paj Xyooj ib tug neeg phem phem kawg ces yeej tsis muaj leej twg yuav mus ze nws tej tog vaj tog tsev. Sawv daws yeej tsis tau luag yuav mus nyob ze pog Paj Xyooj li. Pog Paj Xyooj phem phem kawg li ces nyob nyob ces muaj ib hnub niag pog Paj Xyooj txawm mus txog nram pog Paj Xyooj cov txiv ces nws txawm mus ua cas tsw tsw qab ces nws saib ces tsob maj mib txawm siav na. Cov txiv maj mib mas loj loj ib lub no mas muaj txog xya yim lus li os. Ces nws txawm mus saib saib ces nws txawm pom hais tias tsob maj mib ntawd siav lawm. Ces nws txawm mus txiav ib tug pas xyoob ntev ntev coj los tshum no na. Nws coj los txog ces nws muab rab liag pav rau saum lub hau, ces nws ncav mus tshum. Tsis tias nyob deb deb tshum thiab ho txawm mus nyob kiag hauv paus ces ncaj ncaj lub txiv ces tshum ces tshum tshum thiab hlais hlais ces tus qia tu nrho ces lub txiv txawm poob los teb pog Paj Xyooj taub hau ces pog Paj Xyooj cia li ntog nrov toog ntawd na, cia li ntog nrov toog ntawd tuag kiag ntawm chaw. Lub maj mib los nrom kus ntawd ces pog Paj Xyooj tuag lauj, tsis muaj leej twg pom tsis muaj leej twg paub. Pog Paj Xyooj twb tuag tau muaj peb hnub plaub hnub lawm. Pog Paj Xyooj phem phem ces yeej tsis muaj leej twg tuaj mus xauj pog Paj Xyooj li thiab na. Ob niag tub ob niag nyab los tu siab tag yeej tsis xav tuaj mus xauj li thiab. Nyob nyob ces muaj ib txhia me nyuam yaus lawv txawm tuaj mus de pog Paj Xyooj cov txiv no. Ces ua cas lawv tuaj txog ze ntawd cas pheej tsw tsw lwj, tab sis mas muaj txiv qaum nyob pem thiab ces lawv txawm muaj siab rau cov niag txiv ces lawv txawm tuaj mus de. De de txiv qaum tag cas tsw tsw lwj, qhov niag ntawd mas muaj ib co niag nroj siab siab thiab ces lawv txawm tsis pom pog Paj Xyooj ces lawv txawm tias, Vaj, cas tsw tsw lwj, tsw tsw lwj qhov twg ne? Muaj neeg nqa qaib tuag tuaj pov tseg ho. Ces lawv txawm xauj no na, lawv txawm xauj ces ua cas los dhau plaws cov niag nyom siab siab tom ntej no muaj ib qho niag do do, ua cas pog Paj Xyooj pw tib tug lwj kas dhi ntawd. Ces cov niag me nyuam yaus ntshai ces cov me nyuam yaus hais tias, Ub, dab, muaj ib tug dab lwj lwj pw ntawd. Ces lawv ntshai ces lawv txawm qw ces khiav mus qhia cov laus ces cov laus mam tuaj saib na. Cov laus tuaj saib ces tuaj txog ces pog Paj Xyooj twb lwj lwj lawm, tuag tau peb hnub plaub hnub tsis muaj leej twg pom. Pog Paj Xyooj lwj lwj kawg na, tsw lwj ntxiag tsw iab khoob xwb, sawv daws yeej tiv tsis taus li, kav ces ib txheej ib txheej ib txheej xwb na. Ces thiaj li qhia kiag rau ob niag tub, ces ob niag tub tuaj xauj, ces zoo phem los yog yus niam lawm, yus yog tub ces yuav tau pam, yuav tau tham, yuav tau los thaj tsob lub ntees ntawd. Ces ob tug tub thiaj li hais tias, Yog zoo li no lawm no ces coj mus ua dab ua qhua tom tus kwv tsev, rau qhov tus kwv no mas yog tus uas los tu niam. Nkawd ob kwv tij thiaj li coj niam pog Paj Xyooj uas yog nkawd niam no coj los pam tom tus kwv lub tsev. Coj los txog mam li mus thov txiv qeej txiv nruas, mam li mus thov tshwj kab kav xwm, thov txiv taw kev. Ces lig lauj, twb tsaus ntuj ib chim lawm ces mam li thov tau sawv daws tuaj, tuaj txog ces mam kho khaub ncaws rau pog Paj Xyooj hnav. Tib tug lwj lwj ho tsw tsw na. Ces khaub ncaws ces lam muab hnav xwb os, luag tej qhua ces luag yeej tsis kov li lawm. Tshuav ob tug tub thiab ob tug nyab ua tsis tau li cas, tsis ua los lub zej lub zog yuav hais, lub zej lub zog yuav hais tias yus niam tsis hlub niam. Ces lam ua xwb na, tsw tsw lwj ces ob tug nyab yeej tiv tsis taus li na. Ob tug nyab yeej tiv tsis taus li, ob tug tub ces lam xwb. Nyob rau tiam ntawd no mas sawv daws yeej tsis tau ntim hleb li os, yeej muab hnav khaub ncaws tag ces muab pav rau saum tus nees ces tso pem hauv plag mam li ua kev cai rau, mam li taw kev mas tshuab qeej ntaus nruas ib tag hmo. Ces los txog rau yav yuav kaj ntug ces aub tom tom na, aub ces yeej tom tsib lig kaws rau qab vaj tsib taug, tom rau hauv zej hauv zos, qab zej qab zog. Ces sawv daws yeej tsis tau luag li os, nyob rau lub sij hawm ntawd mas neeg tsawg tsawg thiab ces sawv daws yeej tsis tau luag li. Ces ua cas txawm hnov los khob qhov rooj no na, khob khob qhov rooj tag, khob khob ces lawv txawm hais tias, Yog leej twg os? Yog tuaj nrog peb nyob zov hmo zov ploj zov tuag ces los hauv tsev no lauj, txhob nyob nram ko tsam aub tom na. Ntsiag to lawm. Ib me pliag ua cas los khob khob lub qhov rooj txuas. Lawv mas nyob hauv tsev ces lawv yeej tsis tau luag ces yeej muab qhov rooj kaw tas ne. Ces txawm los khob khob lub qhov rooj txuas, khob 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 ces lawv txawm rov qab hais tias, Leej twg, leej twg tuaj nraum ko pheej tsis los tsev li na, nyob nraum ko ib chim aub tom peb tsis lav na, aub tom peb tsis nrhiav tshuaj lawm. Ces ua cas txawm teb ib lub suab hais tias, Kuv xwb os. Lawv txawm tias, Koj yog leej twg na? Los hauv tsev no mas, cas tsis los? Ces cas ntsiag to lawm, ntsiag to lawm ces lawv tus hlob thiaj li tias, Tawm tsau mus saib seb yog leej twg os, cas yuav tuaj nraud tsis los hauv tsev no ib chim aub tom lawm. Ces thiaj txib ib tug txiv ntxawm mus saib, mus txog ces yeej tsis pom dab tsi li na. Ntsiag to tsis pom li, hnov aub tom ploj loog rau ub rau no xwb, hnov aub tsej zom zaws ntawm tej xwb. Ces saib saib tag ces txawm tias, Ub, tsis muaj leej twg li as. Ces tus hlob txawm tias, Paub kawg mas, tsov tom ntawd xwb mas. Ces tus hlob txawm los pem pog Paj Xyooj ces txawm los hais, Pog Paj Xyooj lauj, yuav tuag ces ua tib zoo tuag lauj. Lawv ua tsis xob tsis xu li ko, yuav tuag tsis tuag kiag, yuav ciaj tsis ciaj kiag, ib ntsis kuv nqa txuas los txo kiag koj niag nees pem ko ces koj tau zoo mus thawj thiab ntag na. Ces cem tag ces txawm rov qab los, rov qab los nyob ntawm no, yuav kaj ntug tsaug tsaug zog ces sawv daws txawm pw. Pw pw ces tshuav ob niag txiv qeej thiab txiv nruas txawm ntaus ntaus nruas thiab tshuab tshuab qeej hmuj hmawb hmuj hmawb. Txawm tshuab tshuab qeej ces niag uas txiv nruas los qi muag nti, ntaus nruas ntuj ntoog ntuj ntoog. Twb yuav kaj ntug tiag tiag lawm ces ua cas tus txiv qeej tshuab tshuab qeej qhov muag pau nawj hauv qi muag nti tshuab qeej xwb. Ua cas txawm hnov ntawd khauj, ces txiv qeej ceeb plhaw, txiv qeej txawm saib kiag rau pem tus nees pem ua cas ces txawm pom ib sab ko taw qaib poob nraum pauj hauv av. Niag qaib rau ncoo na, pom sab ko taw qaib poob hauv ces niag txiv qeej txawm hais tias, hais rau niag txiv nruas tias, Txhob rawm maj, txhob rawm maj, saib seb dab tsi poob pem, cas kuv hnov nraum pauj pem. Ces txawm los txhuam teeb na, ces niag teeb rau av ces txawm nqa los ces nqa mus ze ze pem ces txawm tsom qis qis hauv saib, txawm tsom qis qis hauv saib saib ua cas sab ko taw qaib, sab ko taw qaib nyoos nyoos. Ces txawm xav hais tias yog aub los yog miv kwv los pov ntawd no, rau qhov tsaus tsaus ntuj thiab ces tsis tshua pom kev thiab ces txawm xav tias yog aub los yog miv xwb, kuj tsis xav li cas thiab. Ua cas kaj ntug sawv daws sawv tag pom kev, sawv daws sawv los ntxuav tes ntxuav taw ntxuav muag, sawv los npaj yuav tua nyuj, ua li cas pom kev lawv tuaj quaj tuaj nyiav zom zaws. Mas saib no, ua cas niag qaib rau ncoo pem twb mag noj tas lawm, tshuav kiag ib sab ceg thiab ib sab ncej puab lawm xwb, ho lub cev thiab ub no ces raug noj tag li lawm. Ces ob niag txiv qeej ntawd mas hais tias, Ub, nag hmo ib sab ko taw qaib poob hauv no ntshe yog niam pog sawv los noj ntag pob, los yog peb tsis saib zoo es yog miv noj ne? Ces lawv yeej xav hais tias yog niam pog noj xwb na. Ces lawv tsis tau luag ces txawm ua txuj hais tias, Ntshe nag hmo peb pw tas lawm ntshe muaj miv los noj. Lawv yeej paub hais tias yog niam pog noj lawm tab sis mas lawv hais li ntawd hais kom uas sawv daws siab loj sawv daws txhob ntshai. Ces lawv txawm hnub ntawd lawv txawm tua ib tug nyuj na, hnub ntawd lawv txawm tua ib tug nyuj ces txawm muab ib qho mov thiab ib qho nqaij nyuj coj los laig laig rau pog Paj Xyooj. Ces laig laig ces txawm hais tias, Qhov no yog koj li os, koj tshais koj su koj hmo nyob no, koj noj ces muab ntawm no na. Ces txawm muab ib qho nqaij ib qho mov thiab ib qho cawv hliv rau ntawm lub niag tawb. Ces txawm muab hliv rau lub niag fam tawb ntawd ces txawm muab txawb ze ze rau ntawd ces lawv txawm mus sib txeeb nqaij nyuj noj lawm, txawm mus ua ntshav ciaj thiab mus ua nqaij nyuj noj lawm. Thab niam muaj leej twg los xauj pog Paj Xyooj hauv no los tsw tsw lwj thiab ces tsis muaj leej twg saib li na. Tshuav niag kwv thiab niag tij laug nkawd xwb ces nkawd tshaib plab thiab ces ho mus nrog lawv sib txeeb nqaij nyuj noj lawm. Ces ua cas lawv mus noj nqaij nyuj tag rov qab los tshuab qeej rov qab los ua kev cai ces ua cas saib no ub, cov niag zaub mov uas puag ta muab laig laig ntawd pawv tas lawm, xa ua nws fam tawb du lug. Ces lawv mam saib saib ua cas pog Paj Xyooj sab tes los mov li no na. Pog Paj Xyooj sab tes uas los mov li os, sawv daws los saib ces ob niag txiv qeej txawm tias, Nej saib seb, tsis tau pom dua ib tug yuav zoo li no li lawm. Saib nws sab tes mas los mov li xwb tiag, ho qhov ncauj ces los roj li no, lwj lwj lawm thiab, tus txaus ntshai ces ob niag txiv qeej txawm tias, Ub, zoo zoo li no ntshe wb tsis tshuab lawm, ntshe wb tshuab tsis tau lawm, wb tsis tshuab. Ces lawv tus hlob thiaj li los thov tias, tus hlob hais tias, Twb yuav tag pib tsis pib los twb pib los txog txij no lawm, ces kom nkawd ua siab ntev tshuab tag kis xwb twb muab pov tseg lawm. Ces ob yawg ua tsis tau li cas ces ob yawg thiaj lav tshuab. Rov qab los tshuab yeej tsis muaj siab tshuab li lawm, tshuab ntshai rwg ho ua qhov muag nyias ntsais ntsia ntsoov rau pem pog Paj Xyooj xwb na. Tej thaum saib zoo nkaus li pog Paj Xyooj haj cas yuav sawv yuav sawv yuav sawv li thiab. Ces hmo ntawd los lig lig ces lawv pw tsaug zog tag ces tshuav ob niag txiv qeej thiab niag txiv nruas lawv peb leeg. Ces txawm sib hloov no mas sib hloov tshuab thiab sib hloov ntaus nruas. Ces ntaus ntaus ib tag hmo ces aub tom zom zaws na, aub tom zom zaws ncig vaj ncig tsev tom qab zej hauv zos. Ces ua cas txawm rov qab hnov los khob qhov rooj, khob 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 qhov rooj ces ib yawg txiv qeej uas so ntawd yawg txawm tias, Leej twg tuaj pab? Leej twg tuaj cas tsis los tsev no, twb tsis xauv qhov rooj ne, lam qos xwb twb tsis xauv ne. Ces yawg txawm tias, Leej twg, los hauv tsev no, los hauv tsev no, txhob nyob nraum ko, ib chim aub tom na. Ntsiag to lawm. Ib me ntsis cas txawm hnov zoo nkaus li tsuj tsuj saum cov nqeeb saum cov qhab tse saud no na. Zoo nkaus li mus mus rau tod rov qab los mus mus rau pem saum qaum tsev ces mus mus los los ces yawg txiv qeej txawm tias, Ntshe miv ho, miv nce rau saud ho cas mus mus los los saud ne, tab sis mas yog miv no mas yuav tsis mus ua nws tej niag qhab tse no txag hnyee no as, npaum nkaus li ib tug neeg mus saud li as. Ces ob yawg tshuab qeej ntawd txawm tsum, ces txawm tsa cov neeg tuaj zov ntawd hais tias, Sawv sawv sawv, sawv los sawv daws nyob sib zov thiaj li tsis nkees nkees. Ces txawm sawv los ces yawg uas tsis tshuab qeej ntawd txawm hais rau lawv hais tias, Sawv los saib seb dab tsi nce saum qaum tsev saud ua cas zoo nkaus li tsuj qhab tse mas txag hnyee txag hnyee xwb, tab sis tawm mus taws tsau saib seb yog dab tsi. Ces lawv txawm tawm mus taws tsau saib kuj tsis muaj dab tsi thiab, tsis pom miv tsis pom dab tsi nyob saud li. Ces lawv tus hlob no mas tus hlob yeej tuaj nyob nrog nraim, yeej tuaj nyob tas li hauv lub ntees na. Ces tus hlob thiaj li hais tias, Paub kawg mas tsov tom ntawd xwb. Puas chawj, mus hauv tsev, yeej paub tias yog nws lawm. Txawm los hauv tsev no ces lawv tus hlob txawm los pem tus nees ces txawm nqa rab taus los. Nqa rab taus los ces txawm los hais tias, Koj tau zoo tuag ces tuag zoo zoo na. Koj tub koj nyab hlub tshua koj, coj koj los ua qeej ua nruas, coj koj los ua kab li kev cai kom koj muaj chaw mus thawj thiab. Koj tseem ua ntau thiab, kuv txiav kom nees tu nrho kom koj tsis tau kev mus thawj thiab li ntag hos. Ua cas ua neeg nyob los phem luaj, ua dab los phem luaj, tuag ua dab los phem luaj. Txawm los yws yws ces txawm ntsiag to lawm. Ib me pliag ces lawv txawm hais tias, Nyaj tsis muaj dab tsi lawm, mus pw, sawv daws mus pw. Ces ob niag txiv qeej txiv nruas los sab lawm thiab ces txawm sawv daws mus pw. Mus pw ces txawm taws ib lub niag teeb roj av rau saum pog Paj Xyooj hauv siab ces txawm taws niag teeb roj av rau saum. Ces sawv daws mus pw lauj, sawv daws mus pw tag ntsiag to ces ua cas muaj ib yawg txawm hnov no na, txawm hnov tus nees nrov qub qej qub qej, qub qej qub qej zoo nkaus li yuav sawv los yog ua cas. Ces yawg txawm rua qhov muag los yawg txawm saib rau pem pog Paj Xyooj pem, lub niag teeb roj av mas taws cig lub liv lub liv xwb ne. Taws cig lub liv lub liv ces yawg txawm tsa qhov muag saib, ua cas zoo nkaus li pog Paj Xyooj yuav sawv yuav sawv ho hnov cov niag nees nrov qub qej qub qej, zoo nkaus li tus neeg pw tig cev nrov qub qej qub qej na. Ces yawg ntawd txawm ua qhov muag qaib saib ces yawg tsis tau luag sawv thiab ces yawg txawm ua qhov muag qaib saib rau pem cas txawm pom pog Paj Xyooj cev kiag pog Paj Xyooj sab tes no na. Lawv muab nws sab tes pav yiag yiag rau nrad tab sis mas nws tseem lauj nws sab tes ces txawm muab nws sab tes coj los cev rau pem hauv ncoo. Ces qhov niag qaib uas, qhov niag qaib rau ncoo uas pog Paj Xyooj muab noj ib lwm tsis tas ntawd tseem tshuav ib sab ceg ntawd na. Ua cas nws saib ua cas txawm cev tes rau pem hauv ncoo ces, cev tes rau pem taub hau ces txawm pom ib sab tes cev rau pem ces txawm muab coj los noj, noj npuj npawj npuj npawj no na. Zoo nkaus li yuav sawv yuav sawv yuav sawv ho lub niag teeb saud ces zoo nkaus li yuav tuag yuav tuag li. Txawm zoo nkaus li txawm pom noj npuj npawj npuj npawj ces ua cas yawg tsis tau luag li, yawg txawm diaj ib tug uas pw ntawm yawg ib sab tias, Yawg, sawv, sawv koj saib pem seb ua cas zoo nkaus txawv txawv. Ces yawg ntawd txawm tsis dheev los yawg ntawd txawm hais tias, Dab tsi no? Tsam ib tug me muaj qus los tias ua cas? Yawg ntawd txawm hais tias, Koj saib pem mas, saib seb ua cas zoo nkaus li muaj ib sab tes ces mus muab qhov niag nqaij qaib pem coj los noj tiag. Yawg txawm xauj ua cas zoo nkaus tsis pom dab tsi, yawg tias, Zoo nkaus twb tsis pom dab tsi ne los koj qhov muag txaij xwb pob. Ces yawg tias, Tiag tiag li ho, kuv twb saib ntev no lawm yeej pom ho. Ces ob yawg txawm tsis tau luag ces ob yawg txawm ua qhov muag qaib ntsia, rov qab pw twb yus ua qhov muag qaib ntsia ces ua cas ntsia ntsia ib pliag no ha pom ib sab tes ces mus rov qab mus lauj tus qaib, qhov nqaij qaib pem coj los noj. Los noj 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 ntsuj ntsuaj ntsuj ntsuaj, ho ntxo npuj npawj npuj npawj. Ces zoo nkaus li haj cas hnov zoo nkaus zom zom pob txha thiab no, khij khooj khij khooj. Ces ob yawg tsis tau luag ces ob yawg txawm tias, Wb tsa lawm los tsis tsa? Ob yawg tias, Ub, tsis tau luag tsa ces puas chawj lauj. Tsa los tsam lawv tsis hnov thiab, saib seb ib pliag seb nws yuav ua cas. Ces pog Paj Xyooj txawm noj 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 noj, txawm noj noj qaib tag ces txawm zoo nkaus yuav sawv no na. Zoo nkaus txawm yuav sawv los ces lub teeb uas muab tso saum hauv siab saud txawm poob nthav khij khaj rau hauv av. Poob khij khaj rau hauv av ces cov niag uas roj ntawd na nchuav tag nrho ces lub teeb txawm tuag. Ces ob yawg tsis tau luag li, ob yawg ntshai thiab ces ob yawg thiaj li diaj tsuag tsuag cov neeg uas tuaj pw zov hmo ntawd diaj tsuag tsuag diaj tsuag tsuag tias, Sawv, sawv daws sawv tam sim no, cas zoo nkaus li txawv txawv lawm. Ces pab yawg sawv tsuag tsuag los me muaj qus zom zaws tias, Ua cas no? Tus hlob los txog, tus hlob sawv los tus hlob hais tias, Nej hais cas no? Ob yawg hluas ntawd txawm hais tias, Tsis paub tias yog ua cas tab sis mas puag ta wb sawv los xauj ces ua cas txawm pom zoo nkaus li pog Paj Xyooj muab tus qaib rau ncoo pem coj los noj noj sub na. Ces wb txawm saib saib ces ib pliag no ua cas lub niag teeb uas nyob saum pog Paj Xyooj hauv siab txawm zoo nkaus li pog Paj Xyooj sawv ces nws txawm poob nthav rau hauv lawm. Nej mus saib seb puas yog. Ces lawv cov hlob los txog ces cov hlob thiaj mus saib na. Cov hlob mus saib ces ub, pog Paj Xyooj twb sawv li ib xib lauj. Ntawm lub taub hau ces twb tsis nyob ntawm lub hauv ncoo rau lawm, twb sawv li ib xib lawm. Saib niag qaib pem hauv ncoo ces twb tsis pom lawm, pom pog Paj Xyooj qhov ncauj ces zoo nkaus li noj noj dab tsi yaim yaim lug lug xwb. Ces lawv txawm tias, Pog Paj Xyooj, koj tuag dag los tuag tiag? Koj tuag dag no ces sawv tsees los mus ua dej ua nuv, mus ua liaj ua teb, liaj teb ntxhov li hnyo lawm. Yog koj tuag tiag no ces qi muag nti ua ib siab mus cuag poj cuag yawm mus thawj thiab lawm me. Ua cas yuav tuag tsis tuag yuav ciaj tsis ciaj ua tsis xob tsis xu li ko? Cas tsis paub txaj muag kiag li? Ces cem pog Paj Xyooj na, hais tias ua cas ua neeg nyob los phem luaj, ua dab los phem luaj. Yog koj tsis xav tuag zoo no ces txawm sawv tsees los, sawv tsees los kuv xuas taus xuas txuas txo koj tej nees ko kom tag seb, kom koj tsis tau zoo mus thawj thiab li seb. Lam cem xwb ho yeej tuav plig rawv na, txiv neej yawg los tau ris laim mos nyoos xwb. Nthe nthe tag ces txawm rov qab khaws lub teeb los ces rov qab rau roj. Ces txawm hais tias kom uas tus tij laug thiab tus kwv nkawd, kom nkawd ob kwv tij no los muab leej niam qhau rov qab pw dua. Ces cem tus hlob los ces cem tas ces ob yawg los ces nkawd los ces nkawd txawm muab nkawd niam nias rov qab pw dua, rov qab qhau dua. Ces muab ob peb txog ntaub coj los pav ntxiv thiab. Thib no ces pav kiag lub taub hau rau niag nees thiab na. Pav kiag lub taub hau rau niag nees kom khov kho, khi ua nws hlua nruj nreem rau hauv xwb na, ho kua lwj ces pais zab pais zuav los, yeej tsis tau luag, sawv daws yeej tsis tau luag ces lawv txawm sawv los nyob, sawv daws los nyob sib tham ces aub tom ntsuag qees rau ub rau no xwb, lawv yeej tsis tau luag li. Nyob nyob kaj ntug, kaj ntug ces tus hlob thiaj li hais rau ob tug tub hais tias, tsis tau lawm na, nej niam tam sim no tsis yog neeg lawm, tuag tsis tuag los twb tuag lawm ces hnub no kiag xwb na, zais li, coj mus faus kiag kom ib tag ob tag, txhob cia ntev, cia ntev tsis tau zoo nkaus li muaj ntsis txawv. Ces nkawd hais tias ua li ntawd los tau mas, tuag tsis tuag los yeej tuag ces txawm yuav pam ntev npaum cas los yeej tsis sawv los. Ces ua li koj ua hlob hais coj mus faus kiag kom ib tag ob tag. Hnub ntawd ces lawv txawm hais tias ib co ua tshais noj tso, ib co mus khawb qhov ntxa ua ntej. Es khawb tau no ces rov qab los ces los noj tshais thiab noj su tib npag ces sawv daws mam rov qab kws mus faus xwb. Txawm faib ua ob pab no na, faib ua ob pab, ib pab no ces mus khawb qhov ntxa ua ntej, ib pab no ces ua tshais noj thiab nyob hauv tsev hauv ua kev cai. Ces tus tub hlob nrog lawv mus khawb qhov ntxa lawm no na, nrog lawv khawb xeev lawm. Ces lawv tsis yog khawb ze ze thiab os, txheej thaum ub mas lawv pheej saib mem toj thiab saib zoo zoo looj mem mas coj mus tso xwb ces txawm mus deb thiab, mus ob peb xuab moos kev thiab ces lawv pab mus khawb qhov ntxa ces lawv txawm mus khawb lawm. Pab nyob ces lawv txawm ua tshais noj, ua tshais noj tag, pab niag mus khawb qhov ntxa los, los txog ces txawm hais tias rau mov noj tsuag tsuag peb mus lawm, tav su lawm tsam ib chim lig thiab tsis tau luag. Noj su tag ces lawv txawm mus na, txawm kwv pog Paj Xyooj mus ces thaum ntawd no mas lawv yeej tsis tau ua hleb li os. Mus txog tom ntxa ces lawv mam li dhos kiag hleb tod ces faus kiag xwb no na. Tsis muaj hleb li txheej nim no es yuav ntim hleb tib si mas nqa mus. Lawv kwv mus ces kua lwj ces ywg laws ywg laws taug kev xwb na. Pog Paj Xyooj twb tuag tau peb hnub plaub hnub thiab, lawv tseem pam tau ob hnub thiab ces lwj lwj heev na, lwj lwj heev ho tsw tsw ces aub ces tom pos tw nthoob rau ub rau no xwb na, yeej tsis tau luag li. Ces lawv txawm kwv mus ces mus txog nram kwj ha ces lawv txawm kwv hla ib tug me nyuam kwj ha ntawd mam li mus rau tid ces mus rau saum ib lub me nyuam ncov roob ces faus saud, saud mas thiaj zoo mem toj no na. Ces mus txog nram kwj ha ces Paj Yaig txawm tias, Ub, sab dhau thiab sov sov ces uas no so ntawm no, so ntawm no txiav pas los txheem, so ntawm no yaug dej thiab ntxuav muag ntxuav tes ntxuav taw, sov sov thiab ces ntxuav tes ntxuav taw ces peb mam rov qab mus dua. Ces txawm txiav pas los txheem, ua niag nees ces txawm txiav pas los txheem ces txiav pas los txheem rau ces lawv txawm mus ntxuav tes ntxuav taw tas. Ntxuav tes ntxuav taw tas ces lawv cia li tsis nco qab saib pem no ces ua cas muaj ob niag aub txawm sib tog sib tog sib tog los ces txawm los sib tog los kiag ntawm qab nees ces ntshe los sib txeeb yaim kua lwj na. Sib tog sib tog ces los ua niag pas txheem ntawd vau kiag, niag pas txheem ntawd cia li plam kiag ces niag pog Paj Xyooj no txawm cia li poob nees, poob nthav saum tus nees los ces tais nkaus ib niag aub na, tais nkaus ib niag aub quaj nrov awb ntawd ces lawv mam li saib kiag ces, Ub, pog Paj Xyooj poob nees lauj. Aub mas niag pog Paj Xyooj muab tais rau hauv qab ces niag aub tawm tsis tau, niag aub quaj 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 hauv, nti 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 hauv leej hauv ceem hauv ces lawv los ces mam los tsa, mam los muab pog Paj Xyooj. Ces lawv tseem tias, Ob niag dev no cas yuav mus xuaj luaj li tseem los ua li no thiab. Ces lawv tus hlob tias, Paub kawg mas, niag tsov tom ntawd xwb mas, puas chawj? Ces lawv txawm yws yws na, txawm yws yws tias, Seb koj xav mus nyob koj vaj koj tsev los tsis xav lawm? Yog koj tsis xav mus nyob koj vaj koj tsev no ces peb muab koj pov kiag rau dej tshoob lawm xwb ntag lauj. Ua tib zoo lauj, pog Paj Xyooj lauj. Yog xav tuag zoo zoo, xav muaj tsev nyob nrog luag ces ua zoo zoo na. Lawv tus hlob ces cem ces nthe nthe tag ces txawm coj mus. Kwv mus ces nce toj ces tus nyob nram qab ces kua lwj ces ywg laws ywg laws ywg laws tej xwb pwg xwb na. nce toj thiab ces kwv ces yeej teem nkaus teem nkaus saum xub pwg mus xwb ces ob leeg tuaj ib tog ob leeg tuaj ib tog ces plaub leeg ces thaum twg nqis hav ces kua lwj ces ywg lawv ob niag nqis hav nrad. Ces toj nqis hav ces lawv ces mag kua lwj tag. Thaum ntawd kwv tij neej tsa tsawg tsawg thiab ces sawv daws yeej sib sib hlub sib sib pab kawg. Muaj ib sij ob qig muaj ib tug laus noj tsis qab nyob tsis zoo no ces sawv daws yeej sib sib pab kawg ces daj kua lwj haus kua lwj ywg kua lwj mus li xwb na. Txog tom qhov ntxa mam li dhos hleb, dhos tau hleb mam li muab faus, faus tag ces twb tsaus ntuj lawm. Lawv muab faus tag ces lawv txawm hais tias, Pog Paj Xyooj os, koj nyob ces ciaj neeg na, tuag ces ciaj dab os. Koj mus tag kis thib ib ces koj los ces los tom ntug zos na, peb xa tshais tuaj xa dej xa cawv tuaj koj noj koj haus tom ntug zos. Tag kis thib ob ces koj los tom ntug dej tod na, tom tus ntug dej puag ta tod ces peb xa tshais tuaj koj noj tod. Tag kis thib peb no ces peb mam xa tuaj koj noj ntawm koj vaj koj tsev ntawm no na. Ces lawv txawm khiav los tsev tag lauj, khiav los tsev tag ces hmo ntawd ces cov kwv tij sawv daws tuaj zov hmo, tuaj zov hmo zov zov los txog ib tag hmo ces lawv nyob nyob ob peb hnub thiab ces tsaug tsaug zog thiab nkees ces lawv txawm pw tag ntsiag to. Ntsiag to ces ua cas txawm hnov aub tom no na, txawm tom tom puag tim ntug zos los, los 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 tom ncaj nraim no na, tom los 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 ncaj nraim los kiag ntawm lawv tsev ntawd ncig kiag, ncig kiag lawv lub tsev ntawd ncig ncig tag. Aub tom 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 ces lawv txawm sawv los ces tias, Cov yawg sawv seb ua cas aub tom luaj. Yog aub tom leej twg los yog tom tub sab los yog tom dab tsi? Lawv txawm sawv los ces los nyob rov qab los sib tham pem dua, tsis tau luag pw li thiab ne. Lawv yeej paub hais tias pog Paj Xyooj no mas ua dab ces lawv yeej tsis tshua tau luag ces lawv txawm hais tias, Ua, sawv daws txhob pw lawm, sawv los sib zov thiaj tau luag. Tuaj no thiaj yog tuaj zov hmo, tuaj nyob sib zov xwb ces kom sawv daws txhob pw lawm. Ces lawv txawm nyob sib zov sib zov sib zov lig lig lawm ces rov qab tsaug zog ces lawv tias, Nyiag aub tom xwb tsis muaj dab tsi ces tsaug tsaug zog lawm ces ib txhia pw ib txhia nyob. Nyob tau ob peb hmo no los nkees lawm ces ib txhia pw ib txhia nyob. Ces ib txhia txawm pw ib txhia txawm nyob no na. Lawv kuj tsis coob thiab, lawv muaj li kaum tawm leej xwb ces ib txhia pw ib txhia nyob. Ces ua cas txawm hnov aub rov qab sib tog los ncig tsev dua ces txawm hnov hu tias, Tub, tub, qhib qhov rooj os. Ces txawm los khob khob qhov rooj na, khob khob qhov rooj ces txawm hais tias, Tub, tub, qhib qhov rooj os, tshaib tshaib kuv plab li os. Ces lawv txawm hais tias, Koj yog leej twg na? Sib tag hmo no es pheej tuaj khob qhov rooj, peb tsis muaj zaub muaj mov rau koj noj na. Ces ntsiag to ces lawv txawm hais tias, Qhib mus saib seb yog leej twg, cas tsij tag hmo no tseem tuaj thov mov thiab. Ces lawv txawm qhib kiag qhov rooj mus saib ua cas qaim hli nrig tsis pom dab tsi hlo, aub tom zom zaws rau ub rau no. Ces lawv txawm tias, Paub kawg, niam pog Paj Xyooj xwb mas, sawv daws txhob ntshai, ua siab loj. Lawv hais tias ua siab loj xwb os, yeej tsis tau luag li na. Ces ua cas pw pw ces niag tub uas yog niag tub ntxawg txawm ua npau suav hais tias niam los no na. Niam los ces nws niam nqa rawv lub maj mib ces txawm hais tias, Tub, cas nej niam tsis qhib qhov rooj rau kuv li os? Kuv los kuv nqa nplaim txiv no los rau nej noj xwb. Ua cas nej kaw qhov rooj zoo luaj, nej niam tuaj nyob coob luaj, tsis qhib qhov rooj rau kuv kiag li na? Ces niag tub no mas hauv npau suav no mas nws nco hais tias nws niam tuag lawm, tab sis ua cas nws niam tseem nyob ntawd no na. Ces nws txawm tias, Es niam, zoo nkaus li koj twb tuag lawm sub ne, cas koj tseem nyob ntawm ko? Niam pog Paj Xyooj hais tias, Kuv tsis tau tuag, kuv mus tshum txiv lawm xwb, kuv mus tshum txiv lawm xwb. Lawv cia li hais tias kuv tuag no xwb, kuv tsis tau tuag. Ces txawm nqa tau ib nplais txiv maj mib los ces txawm hais tias, Nqa nplais txiv no tuaj rau nej noj. Ob peb hnub no cov txiv siav siav thiab ces kuv tshum tau es kuv muab xwv siav, kuv nqa tuaj nej noj. Ces txawm muab rau niag tub no na, ces niag tub txawm hais tias, Muab tso ntawm txaj nkoj, ib pliag lawv los mam li muab rau cov me nyuam noj. Hauv zaj npau suav no mas hais tias yog nruab hnub no, hais tias yog nruab hnub es nws niam nqa tuaj lawv mus ub mus no tag lawm, tias kom nws niam muab tso ntawm txaj ntawd ib pliag los mam muab rau cov me nyuam yau noj no na. Txawm muab rau cov me nyuam noj no na. Ces ua cas nws tsim dheev los ces aub tom tod, ces nws sawv los ces cia li tsis tsaug zog lauj, cia li los nrog cov uas tsis tsaug zog ntawd nyob. Nyob nyob tham tham pem ces lawv txawm hais tias, Cas aub yuav mus tom heev luaj no tsis tau luag pw li as? Ces yawg txawm sawv los yawg txawm tias, Ub, puag ta no kuv ua npau suav hais tias kuv niam los, kuv niam los hais tias kuv niam tsis tau tuag, kuv niam mus tshum txiv qaus lawm xwb, mus tshum maj mib lawm xwb. Es kuv niam nqa tau ib nplais maj mib los ces kuv txawm hais tias kom muab tso tom txaj tod ib pliag cov me nyuam los mam muab rau lawv noj no. Ces ua cas xav tias ntshe npau suav xwb, nyob nyob tham tham pem ib pliag ces ib yawg txawm hais tias, Ua zoo nkaus li kuv nqhis dej kuv mus haus ib qho dej tso. Mus txog tod ua cas muaj ib nplais maj mib nyob tod tiag. Muaj ib nplais maj mib twb lwj lwj lawm, tsw tsw qab zib thiab, siav siav tsw tsw qab zib tab sis mas twb lwj ib nrab lawm. Ces yawg txawm tias, Ub, leej twg nplais txiv tom no cas tsw lwj ntxiag ho tsis noj, ho ua tsw qab zib ntxiag xwb ho tsis noj. Yawg txawm tias, Ub, tsis muaj leej twg li lawm, peb twb tsis muaj txiv ne, tsis muaj txiv maj mib. Es koj hais dag los tiag mas. Txawm sawv tsees, niag tub yau ntawd txawm sawv tsees mus saib na. Sawv tsees mus saib ces txawm pom kiag ces zoo nkaus li nplais txiv ces yog kiag hauv zaj npau suav nws niam nqa los rau nws no. Ces nws pom kiag ces nws txawm khaws nkaus ces nws txawm los qhia tus hlob. Los qhia tus hlob tias, Ub hlob, cas kuv npau suav li no, cas mus txog tod tseem muaj nplais txiv tiag tiag. Ces hlob sawv los ces hlob txawm tias, Paub kawg mas koj niam xwb, koj niam xwb ntshe koj niam tsis tau zoo tuag li, koj niam txhob txwm nqa los rau nej xwb, muab rau kuv. Ces hlob nqa kiag ces tawm plaws nraum zoov ces txawm muab cuam rau puag nrad nqa tsis taug. Txawm hais tias, Niam pog Paj Xyooj, yog koj xav tuag no ces koj ua tib zoo tuag nawb. Koj pheej los ua li ub li no tsam ib ntsis ces koj tsis tau kev mus thawj thiab os, peb xuas phom tua rho dev raws nawb. Koj nplais txiv nqa mus me, peb tsis noj na tej no na. Cas xij yuav los ua tsis xob tsis xu li ko. Ces cem ywm ywm tag ces txawm rov qab los tsev. Ces ua cas tus tub hlob pw pw yuav kaj ntug ces txawm los ua npau suav rau tus tub hlob hais tias, Ua cas koj tus kwv yuav mus phem luaj li? Kuv hlub nws, kuv nqa txiv los rau nws noj xwb, ua cas yuav mus phem luaj, yuav cem kuv ua luaj? Ces txawm los hais rau tus hlob ces tus hlob hais tias lawv tsis noj ces kav liam txhob nqa tuaj rau lawv noj. Hauv zaj npau suav no mas hais tias nws niam tsis tau tuag no, es yog lawv tsis noj ces txhob nqa tuaj lawv noj, yus noj yus xwb. Ces cem no na, nws niam ces cem tus tub ntxawg hais tias, cas niam qias luaj, thaum me nws niam yog tus nws ntawm qhov ncauj rau nkawd noj xwb, nws niam yog tus nrhiav rau nkawd noj xwb, ua cas niam qias nws niam ua luaj, tseem muab nws niam nplais txiv pov tseg thiab, mas yuav npam yuav khaum xwb xwb li ntag. Ces ua npau suav no rau tus tub hlob ces tus tub hlob txawm tsim los. Tus tub hlob txawm tsim los ces hmo ntawd kaj ntug ces lawv txawm tham. Lawv txawm rov qab muab tham ces thiaj li paub hais tias, ub, nag hmo ntshe no pog Paj Xyooj nqa nplais txiv los rau lawv noj ntshe muab pov tseg li ntawd ntshe tub qaug pog Paj Xyooj no na. Tag li ntawd los pog Paj Xyooj yeej tseem ua dab os, los phov lauj kaub tais diav. Ces zaj dab neeg tham los ntev ntev lawm thiab ces muab xaus tso tseg li no. Npaj siab peb mam li mloog daim ob na, mloog daim ob uas yuav los sai sai no. Es sawv daws pab caum kuv thiab pab kom like kom share thiab sawv daws thiaj pom, yog kuv tso tuaj sawv daws thiaj pom na. Peb muab tham ntu ib los tso tseg li no, es peb sib cog raws qab mus mloog ntu ob tom ntej no. Ua tsaug ntau rau cov mloog los txog lub sij hawm kawg no na. Ua tsaug ntau.